بسم الله الرحمن الرحيم. АллахӀан элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, аьлла: баккъала бусалба лай дуьненах а къаьстина, эхарте воьрзучу хенахь, цунна тӀе маликаш дуьссу, кӀайн яххьаш йолуш, шайн и яххьаш малх санна къегина а йолуш. Цаьргахь хуьлу ялсаманера деана марчо а, ялсаманера Ӏатар а. Масала, цхьана са ду хӀинца долуш. Цунна маликаш го, цунна гондахьа болчарна гуш ца хуьлу уьш. АллахӀа, лекха сийлахь ву и, ма-аллара, тхо шолгӀа а гергахь ду цунна, амма шуна ца го. Са изо долийна цунна хӀинца. Шен доьзале дӀахьоьжуш хир ву и, маликаш гур ду цунна. Амма цунна гондахьа болчарна уьш гур дац. Нагахь санна ша дика бусалба стаг и хиллехь, малх санна къега шайн яххьаш йолуш маликаш тӀедуьссу цунна. Шайгахь ялсаманера деана марчо а долуш, ялсаманера Ӏатар а долуш. Цул тӀаьхьа бӀаьрго лоцуш, геналлехь охьаховшу уьш, цуьнан са дегӀах ма-къаьстинехь, марчо хьарчорхьама. ТӀаккха са оьцу малик охьа а дуссий, цуьнан коьрте охьахуу. Цу мулкалмовто хӀун юкъаметтиг лелайо те цу цӀена хиллачу сица? Молла кхайкхича, ламазе воьдуш хилла волчун дегӀаца хиллачу сица. Къен стаг гича, цунна сагӀа луш хиллачунца, дений, нанний дика хиллачунца, шега дан лушшехь зина а ца деш Ӏаддитинчунца, наха къаркъа молуш гича, Дала ларвойла со цунах олий, и ца молуш хиллачунца. Доцца аьлча, дуьнен чохь волчу хенахь шен дегӀ хьарамлонах юхадиттина хиллачу стагца. Стаг валар чу вирзинчу хенахь, деш хенахь, цуьнца муха хила те и мулкалмовт? Шайн яххьаш малх санна къегаш йолу маликаш бӀаьргаш лоцуш юкъахь охьаховш, ткъа са оьцу малико цуьнан коьрте а хуий олу: «Арадала, хӀай цӀена са! ЦӀеначу дегӀаца дара хьо. Арадала АллахӀера гечдаре а, Иза реза хиларе а». Делера салам-маршалла хиларо боху: тӀаккха и арадолу, охьахахкабелла китан бертиках хин тӀадам ара ма-баллара. Охьахахкабелла китан бертиках хин тӀадам ара ма-баллара. Цуьнан маьӀна муха ду те? Кит, хӀай сан вежарий, шиша санна пхьегӀа ю, амма цӀоканах хуьлу и. Ткъа хи чекхдолучу хенахь, масала, шиша хих дуьзна долчу хенахь, ахь и хи охьадоьттича, чехка, хьодде охьадоьду-кх и. Амма тӀаьххьара цхьа тӀадам бисча, ахь и охьадерзийча хӀун хуьлу? Вуно паргӀат, меллиша охьабабо ло-кх и тӀадам. Ткъа ахь и арабаьлла баллалц собар до-кх. Са оьцу мулкалмовто, нагахь и са цӀена хиллехь, ка а тухий ца оьцу цо и схьа. ХӀан-хӀа, муххале а, арадала, арадала, хӀай томехь са, арадала олу. ТӀаккха меллаша паргӀат арадолу и, китан бертигехула хин тӀадам охьа ма-баллара. Ткъа мулкалмовт са эцдаьлча, бӀаьрганегӀар тухучу юкъанна а цунна карахь ца дуьту и. Къинхетамечу маликаша олу: «Оха и лардан дуккха а хан яра», олий. Я хьан, я вайх цхьанне а буйнахь хир дац шуна и. Мулкалмовтан карахь бӀаьрганегӀар тохал а ца дуьту шуна и. Схьа а эцна, цу марчонна юкъа хьарчор ду цара и, ялсамани чуьра шаьш деана долчу. Ойлайой ахь, ялсамани чуьра деана марчо бохучу къамелан. Элчано аьлла, цул тӀаьхьа иза а оьций, стигала хьаладовлу уьш. ХӀинца дӀавели и. Вели и. Дакъа гергарчара схьа а оьций, дарбан цӀийне а хьой, стаг валар тешалла деш, кехат а доккхий, я дакъалийчоче а хьой, цигахь лийча дойту и, доцца аьлча, деллачу адаман лело дезарг леладо-кх, ткъа цуьнан са цу хенахь стигалахь хуьлу. Нагахь санна ша дика стаг и хиллехь, цуьнан са сатуьйсуш хуьлу, сиха цу дегӀе юха а дирзина, кхин а сов зовкх хьега. Эр ду цо: «Сиха вайша, сиха лелийша, лийча вай довлийша со», аьлла. Ткъа вон стаг и хиллехь, цуьнан сино эр ду: «Ма дакъазло ю-кх цунна, стенга хьуш ду те аша и?» аьлла. Цуьнан са маликашца стигала хьалагӀур ду, дуьххьарлера стигала дӀакхочур бу уьш, тӀаккха и дӀаеллар доьхур ду цара. Дуьххьарлера стигала ларъеш долчу маликаша эр ду: «Мила ву хӀара?» аьлла. Цара жоп лур ду: «ХӀара хьенехан кӀант Минех ву-кх», аьлла. Шех дуьнен чохь йоккхуш хилла йолу уггаре а хаза цӀе а йоккхур ю цара цуьнан. Дуьнен чохь, масала, шех Абу Ӏабдуррахьман аьлла цӀе яккхар цунна дезаш хиллехь, маликаша а эр ду: «ХӀара Абу Ӏабдуррахьман ву-кх», аьлла. Шех, масала, Ахьмад, я Халид, я ТӀарикъ, я Сулайман аьлла цӀе йоккхуш цунна хазахеташ хиллехь, цара а эр ду: «ХӀара Сулайман ву, хӀара ТӀарикъ ву», аьлла. Аьлча а цунна уггаре а дукха езаш хилла йолу цӀе йоккхур ю-кх цунна. Хьовсийша цара бечу ларамега. Дуьненахь хазахеташ хилларг йоккхур ю-кх. ТӀаккха цу маликаша дӀайоьллур ю цунна и стигал. Цул тӀаьхьа шозлагӀчу стигал хьалагӀур ду уьш. ДӀаяьлла, эр ду цара. Вукхара эр ду: «Мила ву хӀара? ХӀара хьенехан кӀант Минех ву-кх», аьлла. ТӀаккха маликаша шолгӀа стигал а дӀайоьллу. КхозлагӀчу стигал хьаладоьлху уьш. «Мила ву хӀара?» аьлла хоттур ду цара. И са эцна догӀуш долу маликаша эр ду: «ХӀара хьенехан кӀант Минех ву-кх, цунна муха ца йоьллу аша стигал дӀа?» аьлла. ХӀара уггар лекхаш боххье кхачо везаш ма ву, ворхӀалгӀачу стигал кхаччалц. ТӀаккха цунна стигалийн ерриг неӀарш цхьацца йоьллуш дӀайоьллур ю. ВорхӀалгӀачу стигал хьалакхаччалц. Цигахь а хоттур ду: «Мила ву хӀара?» аьлла. ТӀаккха вукхара жоп лур ду: «ХӀара хьенехан кӀант Минех ву-кх», аьлла. Ткъа ворхӀалгӀачу стигална тӀехула Ӏаламийн Эла ву. Сийлахь цӀена ву иза. Оцу ворхӀалгӀачу стигала тӀехула хӀорд бу. Цу хӀордан уггар лахара, лакха боххье кхаччалц йолу юкъ 500 шеран некъ бу. Ткъа цул тӀехула Делан Ӏарш ю. ТӀаккха ворхӀалгӀа стигал дӀаеллар доьхур ду цара. ДӀайоьллур ю цунна иза. ХӀинца-хӀинца Ӏаламийн Эла гур ву-кх шена бохуш, и ларвийр ву цо. ТӀаккха ворхӀалгӀачу стигалахь долчу маликаша эр ду: «Мила ву хӀара?» аьлла. Вукхара жоп лур ду: «ХӀара хьенехан кӀант Минех ву-кх», аьлла. Дуьнен чохь цунна уггаре дукха езаш, йоккхуш хилла йолу цӀе йоккхур ю цунна. ТӀаккха дӀайоьллур ю цунна иза. Цул тӀаьхьа АллахӀа, лекха сийлахь ву иза, эр ду: «ХӀокху сан лайн Ӏамалийн тептар Ӏиллийюн олучу меттехь дӀаязде. ХӀокху сан лайн тептар лаккхарчийн могӀаре дӀа а язде, лаьтта кийра юха а верзаве и. Бакъдолуш, ас уьш цунах кхолла а кхоьллина, цуьнга берзор а бу, цунах юха гӀоттор а бу». КхидӀа боху элчано: и са шен дегӀе юхадерзор ду, и кошахь волчу хенахь. ТӀаккха ши малик догӀур ду цунна тӀе. Охьахаор ву цаьршимма и. Охьахаийча хоттур ду цаьршимма: «Мила ву хьан Дела?» аьлла. Цу лайна малх дӀабуш бу аьлла хеталур ду. ТӀаккха эр ду цо: «Витийша со цкъа ламаз даллалц», аьлла. Вежарий, шен дог ламазах доьзнарг хир ву шуна иштта. «Витийша со цкъа ламаз дан, тӀаккха жоп лур дара-кх ас шуна», эр ду цо. Цара эр ду: «Билггал дийр ду ахь и, амма цкъа ала, мила ву хьан Дела?» ТӀаккха цо эр ду: «Сан Дела АллахӀ ву». «Дин хӀун ду хьан?» «Сан дин ислам ду-кх». Галвер вац и. «Пайхамар мила ву хьан?» «Сан пайхамар Мухьаммад ву, Делера салам-маршалла хуьлда цунна». Кхайкхам бохур бу тӀаккха стигалара: «Бакъ ле-кх сан лай», аьлла. Харц луьйш вац и, бакъ лоь и, хӀунда аьлча дуьненахь волуш вара и, элча везаш, дин дезаш, АллахӀ везаш. «Бакъ ле-кх сан лай». Цундела ялсаманера мотт билла цунна. Духар а ялсаманера доха цунна тӀе. Ялсаманин неӀ яьлла цунна аьлла. ТӀаккха ялсаманера паргӀато а, хаза хьожа а йогӀур ю цунна. Цуьнан бӀаьрго ма-лоццу каша а шордийр ду цунна. Цул тӀаьхьа цхьа стаг вогӀур ву цунна тӀе, хаза юьхь йолуш, шех хаза хьожа а йогӀуш, каш шуьйра гур ду царна. Хаза юьхь йолуш, шех хаза хьожа йогӀуш волу стаг вогӀур ву цунна тӀе. Эр ду цо: «Кхаъ бу хьоьга, хьуна хазахетар долчунца». ТӀаккха кошахь волчо эр ду: «Мила ву хьо?» ТӀевеанчо эр ду: «ХӀара-м хьан де дай, хьуна хир ду аьлла чӀагӀо йина долу. Хьайн дерриг дахарехь хало ма хьегнахь кху денна. ХӀара ма дара хьуна хир ду аьлла чӀагӀо йина йолу де». ТӀаккха цу лайно эр ду: «Мила ву хьо? И хьан юьхь ма дика дохьчух тера ю-кх. Ма хаза ю-кх хьан юьхь. Хьожа а мел хаза ю-кх хьан. Къамел а ма тайна хаза ду-кх хьан. Мила ву те хьо? Ма хазахетар ди-кх ахь суна». ТӀаккха цо эр ду: «Со хьан дика Ӏамал ю-кх», аьлла. «Ахь дина долу ламаз ду хьуна со. Ахь кхаьбна долу марха ду хьуна со. Ахь дешна Къуръан ду хьуна со. Ахь делла сагӀа ду хьуна со. Хьайн деца-ненаца хьо дика хилар ду хьуна со. Со ахь АллахӀан некъахь дина джихӀад ду хьуна. Со ахь Делан дине нах кхойкхуш бина кхайкхам бу хьуна. Со ахь хьегна къа ду хьуна. Цхьаболу нах паргӀат шайн доьзалшца Ӏаш хенахь, хьо ара а волий нах АллахӀан дине кхойкхуш лелар. Нах юуш, молуш лелачу хенахь, ахь марханаш кхабар. Наха шайн даьхни шайн буйнахь сецочу хенахь, ахь хьайниг сагӀина дӀахецар. Хьо вара со кхуллуш верг. Ахь вина со. Хьо вуй сан юьхь томехь хазйинарг, Ӏаьржа а ца еш. Хьо вуй хьайн юьхь АллахӀ Дала кӀаййинарг. Со вац и. Со хьан дика Ӏамал ю-кх, эр ду цо. ТӀаккха цу лайно эр ду: «ХӀай сан Дела, дӀахӀоттадехьа къематде», – аьлла. «ХӀай сан Дела, ялсамани чуьра сайн меттиг суна гуш хилча, суна сайн берашца, зудчуьнца, йоӀаршца цхьаьна хила лаьара-кх. ХӀай сан Дела, дӀахӀоттадехьа къематде, дӀахӀоттадехьа и къематде. Сайн доьзална, сайн даьхни тӀе юхаверза лаьара суна». Кошах лаьцна долчу дийцарх цхьа агӀо ю хӀара.